Shwmae ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf ac yn cadw'n iawn. Heddiw mae gyda mi delwedd yn y fformat .png fel dach chi'n gweld o'r ffolder yn y lliw gwerth gyda'r saeth yn y lliw oren hefyd ac hefyd gyda'r delwedd o'r amlen sydd hefyd yn y lliw oren. A beth sydd dwi'n eisiau i wneud heddiw yw i trawsffurfio'r delwedd yma oddi wrth yr fformat .png i'r fformat .svg. Ond hefyd, fy'n angen i newid neu i golygu y delwedd i wneud y delwedd yn y mwyafrif o'r un lliw, enghraifft fel y lliw glas, ond fy'n eisiau i cadw y lliw o'r saeth yn gwahanol, enghraifft yn y lliw amber. Sut wedyn i wneud hynny, i trawsffurfio'r y llun yma oddi wrth y fformat .png i'r fformat .svg ac hefyd i'w olygu fe. Wel, yn y fideo hwn, dwi'n mynd i arddangos sut i wneud hyn drwy'r defnyddio y feddalwedd Inkscape. Yn gyntaf, mae'n angen i agor y feddalwedd Inkscape, ac wedyn fy'n angen i gopio yr holl delwedd yn yr meddalwedd Paint neu MS Paint drwy'r pwyso i lawr y botwm rheol neu Control ac yn y cyfamser i pwyso i lawr y botwm A hefyd i dewis bob dim fel hynny, ac wedyn fydd angen i pwyso i lawr yr botwm rheoli Control ac hefyd yn y cyfamser i pwyso lawr y botwm ec i gopio yr holl cymwysiad yn y dewisiad fel hyn. Ac wedyn, yn ôl yn y feddalwedd Inkscape, bydd angen i pwyso i lawr y botwm rheoli neu Control ac wedyn yn y cyfamser y botwm V i pastio i mewn yr delwedd yno fe fel hyn. Ac wedyn, fydd angen i achub y ffeil. Dwi'n gallu gwneud hynny drwy'r dewis oddi wrth y prif dewis-lein ar y brig, y llythyren F ar gyfer ffeil, ac wedyn Save As, ac wedyn fy'n gallu rhoi enw fel e-post folder 1.svg. Mae angen i bwyntio mas fod y ffeil yma gyda fe yr enw sydd yn tyfertnu gyda'r oldodiad.svg, nid yw yr ffeil yma yn yr fformat svg. Enghraifft, os ydyn ni'n yn agor y ffeil yma yn y golygydd Notepad drwy'r clicio ar yr ffeil ac wedyn dewis Send to neu Open with ac wedyn Notepad. Rydyn ni'n gallu gweld mae'r cymwysiad yn yr ffeil yma yn dal yn yr fformat PNG gyda'r cod ar gyfer yr llun neu delwedd digidol yn y cod fan yma ar gyfer y fformat PNG, ac fel ydych chi'n gweld, mae'r cod yma yn hir iawn. Wedyn, y gorchwil nesaf yw i trawsffurfio y llun yma yn yr ffeil yma i'r fformat SVG go iawn. I wneud hynny, mae angen yn gyntaf i clicio ar yr dewisiad Path ar y prif dewis-lein, ac wedyn i dewis Trace Bitmap. Ac wedyn mae angen i sicrhau mae'r single scan wedi ei dewis, ac wedyn gyda'r dewisiad Brightness Cutoff neu toriad disgleider, ac wedyn fel dach chi'n gweld mae'r amlein yn diffygio. Y rheswm ar gyfer hynny yw
does dim y trothwy disglerder yn digon yn uwch. Felly mae angen I gynyddu trothwy disglerder trwy'r gynyddu gwerth yn y blwch yma, ac wedyn mae'n angen I clicio ar y botwm I adnewyddu neu update, ac I parhau fel hynny, hyd at mae'r amlen yn dangos. Fel hyn. Ac wedyn, rydyn ni'n gallu clicio ar y botwm OK I derbyn, ac wedyn cael y ffenestr dewisiad ar gyfer y trace bitmap neu olrhain bitmap. Wedyn mae angen I tynnu SVG sydd wedi ei crewyd oddi wrth y trace bitmap, oddi wrth y llun wreiddiol, fel hyn. Ac wedyn, rydyn ni'n gallu dileu y llun gwreiddiol drwy'r dewis yr adael o gwmpas y llun, ac wedyn I pwyso ar y botwm delay. Nawr, os rydyn ni eisiau I gynyddu y maint o'r golygfa o'r llun, rydyn ni'n gallu pwyso ar y botwm symud neu shift gyda'r y botwm ychwaneg, fel hyn, ac wedyn, os rydyn ni eisiau I symud y llun, rydyn ni'n gallu pwyso I lawr y botwm gwagleu neu gofod, ac wedyn rydyn ni'n gallu lusgo yr llun i'r canol, fel hyn. Nawr, rydyn ni eisiau I newid y lliw o'r llun oddi wrth y lliw D I glas, ac wneud hynny yr un peth rydyn ni eisiau I dewis y llun drwy'r amlinellu ardal o gwmpas fe, fel hyn, ac wedyn rydyn ni eisiau I clicio ar yr eicon fan yma I golygu y lliwiau, ac wedyn rydyn ni'n gallu penodi yr gwerthu ar gyfer y lliw, fel hyn. Mae'r rhifau yma yn cynrychioli y lliw gyda'r gwerth 10 ar gyfer y coch, y gwerth 100 ar gyfer y gwerth, ac hefyd y gwerth 255 ar gyfer lliw glas. Nawr, fi'n eisiau yr saeth fan yma I fod yn lliw oren. I wneud hynny, fi'n mynd I gopio y llun I greu ar llun drwy'r clicio ar y llun, ac wedyn I dewis copio. Ac wedyn, fi'n mynd I pastio fe uwchben, fel hyn. A dyma y datblygiad neu dwblheddiad o'r llun sydd wedi ei copiwyd. A beth sydd dwi'n eisiau I wneud yn awr yw I dileu pwp dim yn esther i'r saith. I wneud hynny, yn gyntaf fi'n angen yn unig I diwydd ardal arbennig sydd yn unig yn gynnwys y saith drwy'r defnyddio o'r offeren yma I darlunio y beisiau. Mae'r gair Saesnig beisiau yn dod oddi wrth yr enw o'r peiriannydd Ffrangeg Pierre Bezier, ac felly mae'r gair yn Gymraeg yr un peth hefyd. Mae'n cyferio at y gwiriad neu cromlin sydd wedi ei creu rhwng 2 pwynt. Ac felly, rydyn ni'n angen I clicio ar y eicon ar gyfer yr offeren yma. Ac wedyn mae'n angen I ni I amlinellu yr adael trwy'r osod y pwyntau o gwmpas yr adael, fel hyn.
ar gyfer yr pwynt olaf, mae angen I dachwelyd i'r un pwynt fel yr pwynt ar y dechreuad, ac dyna ni mae'r adael wedi ei creuwyd. Wedyn mae angen I dywys yr offeren dywisiad trwy'r clicio ar y saeth yma ar y ochr chwith, ac wedyn mae angen I dywys yr holl lun unwaith eto gyda'r siap yr saeth I mewn yn y llun fwy, fel hyn. Ac wedyn, oddi wrth yr prif dywys lein path, mae angen I dywys intersection. A dyna ni, mae'r gweddill o'r llun sydd tu allan yr adael o'r saeth nawr wedi ei diflannu. Y cam nesaf nawr yw I newid yr lliw yr saeth oddi wrth y glas I oren. Ac dwi'n gwneud hynny drwy'r newid y gwerthau ar gyfer y lliw. A dyna ni, mae'r gwerthau cydraniadig o'r lliw o'r saeth wedi ei newidwyd i'r 255 ar gyfer y lliw coch, 140 ar gyfer gwerth, a ddim ar gyfer glas. Y cam nesaf yw I llusgo yr saeth oren yma I lawr I ochrddio y saeth glas fel hyn. A dyna ni. Wedyn y cam nesaf yw I cyfyngu yr maint o'r llun yma neu ffal yma yn unig I gymwys y llun. Felly I wneud hynny, mae angen unwaith eto I dywys y llun fel hyn yma. A wedyn I dywys oddi wrth y prif dywys lein file, ac wedyn document properties. Ac wedyn mae angen I dywys resize page to contents neu I alfaintioli y dudalen i'r cymwysiad. A dyna fe. Ac wedyn fy'n angen I acib y ffail. Nawr, os ydych ni'n yn agor yr ffail .svg a'n notepad unwaith eto, fel hyn, ydych ni'n gallu gweld mae'r cymwysiad yn y ffail yma yn lawer yn llai na'r gynt, oherwydd mae'r naw yn y fformat SVG yn ytrach na yn yr cod digidol ar gyfer y PNG oedd yn ei cynwyswyd yn yr ffail SVG. Wedyn, os ydych ni eisiau I alfforio y ffail yma i'r fformat PNG, ydych ni'n gallu dywys F oddi wrth y prif dywys lein ac wedyn export PNG image. Ac wedyn, ydych ni'n gallu clicio ar y botwm export I alfforio fel hyn. A dyna fe. A dyna y llun wedi ei creuwyd. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iawn, a hwyl.